Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nadine. Saya Ryan. Kami berdua akan menjelaskan sedikit etika batuk. Seperti ini nih. No! Yes, itu baru etika batuk. Kalian kalau batuk tutupnya di sini, bukan di sini. Oke, ingat ya teman-teman, kalian kalau kemana-mana, kalau sakit, kalian perlu pakai masker. Cuma itu yang bisa kami sampaikan. Dadah teman-teman. Dadah.